O saluta Christus dia, qui celi pandis ostium, bella premun hostilia, darubor per auxilium, uni trino que Domino, sit sempiter na gloria, qui vitam sine termino, nobis donet in patria. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine. All praise and all thanksgiving be every moment thine. Our Father in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine. All praise and all thanksgiving be every moment thine. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine. All praise and all thanksgiving be every moment thine. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. It was in the beginning, is now and ever shall be, world without end. Amen. Ave Maria Purisima, sa pagtanda ni Santa Cruz, kagurang na niya mong Diyos, alawin mo kami sa mga kayo, sa pagnalang Diyos, sa Diyos, sa akin, Diyos, Espiritu Santo. Amen. Minatubod ako sa Diyos amang Diyos amang makakamhan, kagibo ng langit asin daga. Minatubod ako kay Kristo, aking bugtong niya asin kagurang nanta. Ipinangidam sa kapangyarihan ni Espiritu Santo. Ipinangaki ni Birhen Maria, pinasakita ni Poncio Pilato. Ipinako sa cross nagadan asin nilubong. Uminilig sa mga gadan sa ikatulong aldaw na buhay liwat, suminakat sa langit, sinagtutukaw sa tuon ni Diyos amang makakamhan. Mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Minatubod ako sa Espiritu Santo sa banal na simbahan katoliko, sa parupakinabang ng mga santos, sa kapatawaran ng mga kasalan, sa pagkabuhay liwat ng mga gadan, asin sa buhay na daing kasagpuran. Amen. Ang liman mga magayagayang misteryo, ang inot na magayagayang misteryo, ang pamarita ng Anghel kay Maria Santissima. Ama niya mo niya ang kasalangit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo. Mangyari ambot mo digi sa daga nin siring sa langit. Ang samong kakanon sa roal daw itao mo sa moyang unya, nasin patawadon mo kami kan samon mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa moya. Asin hari kami pagdaraha sa sugoton, diagawon mo kami sa maraot. Tara Maria, panuk ka ning grasya, ang kagurang ng Tandyos yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mga babae gabos, asin urog pa karahay ang sa imong malaking seso. Santa Maria, inaning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panuk ka ning grasya, ang kagurang ng Tandyos yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mga babae gabos, asin urog pa karahay ang sa imong malaking seso. Santa Maria, inaning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panuk ka ning grasya,
grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinurog ka karahay sa mga babae gabos, asin urog pa karahay ang sa imong malaaking sis. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami makasala, ni pamibi mo kami ngunyan sagod sa paghihadan niya mo. Amen. Pag umawon ang Diyos Ama, Diyos Aki, patin ang Diyos Espiritu Santo. Siring kang pag-umaw sa kainot-inoti panggayong aldaw sagod pa naman ngunyan magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mga makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, o gayo na nga ipo kan sa imong pagkahirat. Ang ikaduhang magayagayang misteryo, ang pagsungko ni Maria Santissima sa saiyang pinsan ni Santa Isabel. Aman niya mo na yaong kasalangit, pabanalunan ngaran mo, magdatong ang kaadian mo, mangyari ang bot mo, digdi sa daga, ninsiring sa Ang langit. samong kakanon, sa oroal daw, itaong mo sa muya ngunyan, patawaron mo kami kan sa mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa marao. Tara Maria, panukaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mal na aking si Jesus. Santa Maria, ina ning Diyos, kami ang makasaklan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa mong kagadanan. Amen. Tara Maria, panukaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, ina ning Diyos, kami ang makasaklan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa mong kagadanan. Amen. Tara Maria, panukaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, ina ning Diyos, kami ang makasaklan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa mong kagadanan. Amen. Tara Maria, panukaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, ina ning Diyos, kami ang makasaklan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa mong kagadanan. Amen. Tara Maria, panukaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, ina ning Diyos, kami ang makasaklan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa mong kagadanan. Amen. Tara Maria, panukaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, ina ning Diyos, kami ang makasaklan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa mong kagadanan. Amen. Tara Maria, panukaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, ina ning Diyos, kami ang makasaklan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa mong kagadanan. Amen. Tara Maria, panukaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, ina ning Diyos, kami ang makasaklan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa mong kagadanan. Amen. Tara Maria, panukaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, ina ning Diyos, kami ang makasaklan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa mong kagadanan. Amen. Tara Maria, panukaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking si Jesus. Pag umawon, Santa Maria, ina ning Diyos, kami ang makasaklan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa mong kagadanan. Amen. Pag-umao ng Diyos Ama, Diyos Aki, Diyos Espiritu Santo. Siring kay pong pag-umaw, sa kainot-inuti panggayong andaw, sagkod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mga makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, nang gayo na nga ipo kan sa imong paggahera. Ani katulong magayagayang misteryo, ang pagkamundag kan aki ning Diyos duman sa bilin. Ama niya mo, na yaong kasalangit, pabanalon ang ngaran mo.
Magdatong ang kahadian mo, mangyari ang but mo digdi sa daga nin siring sa langit. An sa mong kakanon sa rual daw itao mo sa muyang unyan, asin patawadon mo kami kan sa mong makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa muya, asin hari kami pagdara sa sugot, kundi agawon mo kami sa maraot. Amen. Tara kagurangnan Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinarog kakarahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong malaking si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinarog kakarahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong malaking si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinarong kakarahay sa mga babae gabos, sinurong pakarahay ang sa imong malaking si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinarong kakarahay sa mga babae gabos, sinurong pakarahay ang sa imong malaking si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinarong kakarahay sa mga babae gabos, sinurong pakarahay ang sa imong malaking si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinarong kakarahay sa mga babae gabos, sinurong pakarahay ang sa imong malaking si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinarong kakarahay sa mga babae gabos, sinurong pakarahay ang sa imong malaking si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinarong kakarahay sa mga babae gabos, sinurong pakarahay ang sa imong malaking si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinarong kakarahay sa mga babae gabos, sinurong pakarahay ang sa imong malaking si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Pag-umawon ang Diyos Ama, Diyos Aki, patin ang Diyos Espiritu Santo. Siring kang pagumaw sa kaino, tinuti panggayong aldaw, sagkod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Isus ko, patawara kami kan sa mong makasalan, ligdasan kami sa kalayo ng imperno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, o nanggayo na nga ipukan sa imong pagkahirap. Ani kaapat na magayagayang misteryo ang pagdulutan kay Jesus duman sa templo. Aman niya mo na yaong ka sa langit, pabanalunan ngaran mo, magdatong ang kadian mo, mangyari ang bot mo, digdi sa dagaanin siring sa Ang langit. sa mong kakanon, sa oral daw, itao mo sa muya ngunyan, patawaron mo kami kan sa mong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo, ang mga nagkakasala sa muya, asinhari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa marao. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, ina ning Diyos, kami ang makasalan, ipamiili mo kami ngunyan, sagkod sa mong kagadanan. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, ina ning Diyos, kami ang makasalan, ipamiili mo kami ngunyan, sagkod sa mong kagadanan. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, ina ning Diyos, kami ang makasalan, ipamiili mo kami ngunyan, sagkod sa mong kagadanan. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo.
Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasaklan. Ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa samong kagadahanan. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasaklan. Ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa samong kagadahanan. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasaklan. Ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa samong kagadahanan. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasaklan. Ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa samong kagadahanan. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasaklan. Ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa samong kagadahanan. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasaklan. Ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa samong kagadahanan. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking si Jesus. Pag-umawong Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasaklan. Ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa samong kagadahanan. Amen. Pag-umaw ng Diyos Ama, Diyos Aki, Diyos Espiritu Santo. Siring kay itong pag-umaw sa kainot-inuti panggayong aldaw, sagkod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mon makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio or nanggayo na nga ipokan sa imong pagkahera. Ani kalimang magayagayang misteryo, ang pagkawara si pagkako kay Jesus dumang sa templo, ama niya mo, nayaong ka sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang buot mo, di sa daga ning siring sa langit. Ang samong kakanon sa roal daw, itaw mo sa moyangon yan. Asin patawadon mo kami kan sa mon makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa moya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot. Kundi agawon mo kami sa maraot. Amen. Tara kagurang nan Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nan Diyos yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong malaking si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kaman makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Para Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nan Diyos yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong malaking si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kaman makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Para Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nan Diyos yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong malaking si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kaman makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nan Diyos yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong malaking si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kaman makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nan Diyos yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong malaking si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kaman makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nan Diyos yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong malaking si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kaman makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nan Diyos yaon sa imo.
Pinarog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong malaaking si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala ni pamibimo kami ngunyan sagod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong malaaking si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala ni pamibimo kami ngunyan sagod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong malaaking si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala ni pamibimo kami ngunyan sagod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong malaaking si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala ni pamibimo kami ngunyan sagod sa paghadan niya mo. Amen. Pagumawon ang Diyos Ama, Diyos Aki, patin ang Diyos Espiritu Santo. Siring kang pagumaw sa kainot-unot ipanggayong aldaw, sagkod pa naman ngunyan magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan samon makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, or nanggayo na ngaipokan sa imong pagkahira. Tara Santa Maria ang Rayna, inanim pagkahirak, tara kabuhayan asing kamisan. Ika ang pinanarigan niya mo, ika ang inaarang niya mo ng mga isinubol na akin ni iba. Ika ang agahan niya mo ng mga pinagbabakwasin na nanangis digdi sa dagan, pinanangisan. Kaya nga ni para surog niya mo, lilin niya kami kan mga mata mong mahirakon. Asin pagkatapos kaining pagsubol sa muya, ipakita mo sa muan sa imong mahal na aking sa Jesus. O mahirakon, o maunggayon, o mamiso na Berhen Maria. Ipamibig mo kami, mahal na ina ng Diyos. Tanganin pa pagkaniguo na magkamit ng mga panuga ni Kristo. Pamibig. O Diyos, ang samuyang sa imong bugtong na kihulikan sa imong pagganitaw, pagkagadanas sim pagkabuhay liwat. Binalukat para sa muna ang balos na iyong buhay na daing kasagpuran. Nangangayo-ngayo kami na itugot mo na huli sa pagurop-hurop niya mo kan mga yuning ka mahal-mahalin mo sa riyunin mamurawayo na Berhen Maria. Masunod lugod niya mo sinda makatukduan asin makamtan niya mo dang kapanugaan. Huli man sana kay Kristong kagurangnan niya mo. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Danay na ipamibi mo kami sa ngaran ni naman aki pati ni Espiritu Santo. Amen. Sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment done. Be every moment done. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine. Be every moment thine.
Diyos marhay na aga po sa Indo kabos, mga tugang. Ngunyan, aldaw na Lunes, sa ikakagtulong simana sa ordinaryong panahon. Kasabay kan sa tuyang mga personal na kahagadan, idulot niya to sa misa ngunyan. Ang misa pasasalamat, tinudulot kan na Fair Family, Horoan Senior Citizen Association, birthday blessing ni Leonora Fernandez, birthday blessing ni Aline Atutubo Cruz, birthday blessing ni Mrs. Marieta Bo. Special intention dinudulot kan Fair Family, asin sa kalag ni Eileen. Matindog na po ang gabos. Maugmang mag-awit sa kagurangan, kamo gabos na uya sa kinaban. Maugmang mag-awit sa kagurangan, madya sa tubangan niya, mag-awit na maugma. Madya sa tubangan niya, mag-awit na maugma. Sa ngaran ka na maasin kan aki, asin kan Espiritu Santo. Han grasya ni Yesu Kristong kagurang nantaan pagkamuot kan Diyos, asinan pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa Indo gabos. Asin sa imong Espiritu. Mga tugang ako ontaan sa tong mga kasaalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, na nagkasala ako ning makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kakurang nantang Diyos. Mahirak bandugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasaalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan, maaraka. Kagurangan, maaraka. Kristo, maaraka. Kristo, maaraka. Kagurangan, maaraka. Kagurangan, maaraka. Mamibi kita. Amang langit noon, inaapod mo an sa imong mga aki na maglakaw sa liwanag na iyo si Kristo. Ligdasan kami sa kadikluman nin kasaalan na sinkaratan, papagdanaya kami sa bangaraw nin sa imong katotoohan, asin sa dalan nin sa imong pagkamuot. Inihinahagad mi huli kay Yesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po sa paghinanyog kang mga babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Amos. Ini ang sabi ning kagurangnan, huli sa tulong kasalanan kang Israel, asin huli sa ikaapat, daiko, isisiblag ang silot sa inya, hulita pinabakal ninda ang banal sa halaga ng pirak.
asin andukha sa halaga ning sandalyas. Pinagbatayan ninda sa alpog kandaga ang payo kang dukha, asin pinapahali sa dalan ang mga maluya. Ang aking lalaki asin ang sa iyang ama nakikidurog sa aro man sa sanang babae, asin nilalagadan ninda ang sukuyang banal na ngaran, asin sa ibabaw kang gubing na isinangra minahigda sinda sa kataib ning barang altar, asin sa haron nin sa indang Dios iniinom ninda ang arak kag mga pinadusahan. Nirantak ko sa atubangan ninda ang mga Amoreo na ang pagkahalangkaw arog kang sedro, asin ang kusog arog kang akalya. Nirantak ko ang sa indang mga bunga sa itaas, asin ang sa indang mga gamot sa ibaba. Ako ang nagdara sa Indo, hali sa daga ng Ehipto, asin nangitunan ako sa Indo, duman sa kaldagan, sa laog ning 40 taon, tanganing sa driho nindo ang daga kang Amoreo. Mag-ingat kamo, tapipituon ko kamo sa indong kamugtakan, siring sa lunadan na nagpipiot kung paano nin mga bugkos nin dagami. Ang mga nakadulag mapapahamak, ang pusog na tawo mahalian ning kusog, ang maisog dai makaliligtas kang sa iyang buhay, ang parapana dai man makakatagal, dai makakadulag ang mabagsik ang bitis, minsan na naglulunad sa kabayo, dai niya ikaliligtas ang sa iyang buhay. Asin ang pinakamaisog sa mga makusog na tao, madulag na daing gubing sa aldaw na iyan, ulay ning kagurangnan. Ini ang tataramon ning kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmong tugunan pong ating pong itutugon, rumdama nindo ini, kamo na nakalingaw na sa Diyos. Rumduman nindo ini, kamo na nakaligaw sa Diyos. Taano ta isinasaysay mo ang sakuyang mga tugon, ang sakuyang tipang ipinapahayag kang sa imong nguso, alagad ikanaanggot mo ang sakuyang pagbuot, asin tinatalikdan mo ang sakuyang mga tataramon. Tugon po. Rumduman nindo ini, kamo na nakalingaw sa Diyos. Kung makahiling kaning mahabon, minaiba ka sa iya, asin nakakaiba ka sa mga parasambay an sa imong nguso, danay nagtataram ning maraot, an sa imong dila nakahihimo ni mga padaya. Tugon po. Rumduman nindo ini, kamo na nakalingaw sa Diyos. Andam kang nagsaksi, tumang sa tugon mo, asin ilagbak mo ang aki ning sa imong ina, ini gabos ginibo mo, asin nagkaalo ka, kaya naghuna kang arog ako sa imo, ngunyan sinasagwik ta ka, asin ipinapahayag ko iyan sa imo. Tugon po. Rumduman nindo ini, kamong mga nakalingaw sa Diyos. Magsitayo po tayong lahat. Alleluia, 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 alleluia. Ang kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kang banal na ebanghelyo susog kay San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan.
Pagkahiling ni Jesus na siya napapalibutan nin kadakol ng mga tao, nagbuot na magduman sa ibong napangpang. Sarong iskriba nagrani asin nagsabi sa iya, Maestro, masunod ako sa imo sa inkaman maduman. Si Jesus nagsimbag, an mga amid may lungib, an mga gamgam may tagahan. Alagad an aki nin tawo, daing mauulunan an payo. Saro kan sa iyang mga disipulos nagsabi man, Kagurangnan, tuguti ako na ilubong kungo na an sakuyang ama. Si Jesus nagsimbag, Sumunod ka sako, pabayain na an mga gadan, ilubong nin kapwa gadan. An marhay na bareta kan satong kagurangnan. Pagumaw sa imo, Kristo, matuko po ang gabos. Diyos may na aga sa diwat sa indo mga tugang. Sabi daa kitang mga Pilipino, nagmana kan ugali kan mga Kastila. Lalong-lalo na pag-abot sa mga pagsagibo kan mga bagay. Ito po bagang may tendency kita na ipagpaliban o ipasipara ang mga bagay. Bako pa man nga importante iyan sa aga na sana. O itong pinag-aapot niya to na manyana habit. Mamaya na habit. Halagad pangatugang ibaan sinasabi sa satuya kan ebanghelyo ngunyan. Don't procrastinate. What can you do today? Kung ano man ang bagay na pwede mong gibuhon ngunyan, gibuhon mo na. Dahil mo na pagpaagahan pa. Ini mga tugang totoo sa pangapudan sa satuya. Kan satuyang kagurangnan na maging disipulos niya, asin magsunod sa iya. Ini mga tugang sarong dakulang pribileyo na may nakatakod na dakulang responsibilidad. Inuloy taenot na ngani, ang pagsimbag sa iyang pangapudan nangangaiponin marikas na kasimbagan. Ang pagsunod sa iya bako man magiging madali. Ninhuli ta kaipuhan mong idusay an sa imong buhay. Bako sana kabangakan buhay mo. O 1/4, kundi bilog mong pagkabuhay. Dai pwedeng ang pagsimbag mo sa aga na sa nakagurangnan o sa mga masunod na simana, tadai pa ako handa. Kundi inaapudan kita na sa momentong ini, magsunod sa iya. Magsunod sa iyang katukdoan. Magsunod sa iyang mga tugon. Sabi nga ni sa Salmo, kun ngunyan nadangog nindo an sa iyang tingog, hare pagpatagasa an sa tuyang mga puso. Nata mga tugang taarog sa nakaini, an kamaabutan kan kagurangnan na sumunod kita sa iya. Enot sa gapos daita dailugod kita malingaw na kita mga instrumento niya.
instrumento kan pagpapalakop kan sa iyang marhay na bareta. Asin sa panahon ngunyan, kadakul pa, ang mga tao o mga tugang niya tong daipa nakakadangog kan marhay na bareta kan kagurangnan. Dahil man kita makapagsimbag mga tugang, siring sa pagsimbag na ginibo, kan mga obispo o kapadean na maglingkod sa simbahan, alagad sa satuyang mandiit-diit na gibo, sa pagsabuhay niya to, kan katukduan kan ebanghelyo sa araw-aldaw niya tong pagkabuhay, nagigibon niya to an satuyang responsibilidad bilang mga tagapagbalangibog kan mensahe, kan pagkamuot, kan pagkaherak, kan pagpapatawad kan satuyang mahal na Diyos. Sa mandiit-diit na paagi. Kung ginigibot ta ini consistent, nagigibon niya to na masimbagan an pagsimbag o an pangapudan kan kagurangnan na maging instrumento niya. Kaya alang mga tugang, tanganing makapagsimbag kita sa kagurangnan, ini nangangaiponin mga pagsakripisyo. Kadakol kitang kaipuhan na bayaan. Bayaan ta, uhog sa gabos, ang dati niya tong pagkabuhay. Itong complacent kita as in mediocre sa satuyang pagsabuhay kan satuyang pagtubod. Nagahubaga, pwede na ngaya iyan. Maski ngaya da ay nagsisimba, basta ngaya may pagtubod sa Diyos, okay na iyan. Bako siring ka iyan mga tugang. Dapat ang satuyang pagsimbag sa pangapudan kan mahal na Diyos, iyuman ang pagbaya niya to, kan dati niya tong pagkabuhay. Mas pinapaurog ang Diyos, urog sa gabos, tanganing nahihiling siya sa satuyang buhay, sa satuyang mga gibo, asin sa satuyang mga pagtaram. Maski ang satuyang kagurangnan, nagsakripisyo, tanganing mautob ang kabutan kan satuyang Ama na nasa langit. Kaya kita man makanood man na magsakripisyo sa pagtabang niya to sa kagurangnan na maipadagos an sa iyang misyon. An magayon na kahaputan mga tugang, ano ang mga kaipuhan niya tong bayaan, tanganing makasunod kita sa satuyang kagurangnan. Tanganing makapagsimbag kita sa saiyang pangapudan. We have to detach ourselves from anything that hinders us in following Him, that hinders us to become His instruments of salvation. Tanganing pag nabayaan niya to ang mga bagay na makakaulang sa sato, asin ang maging priority ta iyo ang Diyos, natural na sanang magsusupay sa satuyang mga gibo ang mga Diyos noon nagawi. Siring kan pagkamuot, pagkaherak, pagpapatawad, asin iba pang mga bertudes. Kung iyan
an sa tuyang na isa sa buhay. Nagigibon niya to an sa tuyang katungdan. Nakakapagsimbag kita sa pangapodan kan kagurangnan. Matindog po kita. Mga tugang sa tabang kan Espiritu Santo, na uya sa satuyang mga puso. Mamiibi kita sa satuyang amang langit nun. Buot niya na ang gabos na tao ay kaligtas ni Kristo. Han sa tung simbag sa lambang kahagadan, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamiibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Naan simbahan, maging tunay na banwaan ng Diyos, kaburong yugan ning pagtubod, pagkamot, asin paglaom, mabibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Na ang gabos na tao sa kinabaan, maglakaw sa dalan ning pagkasararo kay Kristo, huli sa kabanalan ning buhay, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Naan sa tuyang banwaan, ang katanusan, katotohanan, pagkasararo, asin katuninungan, iyo ang maging sandigan, mabibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Na ang mga dukha, nagtitios, naghihilang, inaapi, sangkupan kang pagtamnan ning amang langit nun, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Warasan sa mo kagurangnan, an Espiritu nin sa imong pagkamuot, papagdanaya kami sa pagtubod asin paglaom, yan ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa pagdulot. Inuumaw ka kagurangnan, Diyos ning gabos na dinalan. Ulita sa imo pagkamatinao, nag-ako kami nin tinapay na idinudulot mi sa ihimo, bunga kandaga, asin kan gibo kan mga kamot, nin mga tao, ini magiging para sa mo. Tinapay din buhay, pag-umawon ng Diyos, sagot paman. Magpamibi kamo mga tugang, tanganin ang sako asinan sa indong atang maako manlugod kan Diyos amang makakamhan. Ako manlugod din kagurangnan na natang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan sa mga sakramento itinatao mo sa mo ang Diyos no na buhay. Lugod ang Eukaristiyang ini makatabang sa samuyang paglingkod sa imo, inihinahagad mi huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, itaas an mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matano sa sin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran.
Siring na ika an kaglalang kan tawo, ika man an mabuuton na kagbago huli kan aki mong namomotan. Kaya matano sa nang naglilingkod sa imo an mga linalang mo gabos, tama sa nang nag-uumaw sa imo an mga tinubos mo gabos, asin saruan pusong nagrorokyaw sa imo an sa imong mga santos. Kaya kami man kaibakan gabos na angheles nagsiselebrar sa imo sa danay na magayagayang pagpahayag nin pagtubod, nagsasabi, Banal, banal, banal an kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, an langit asin daga pano kan sa imong kamurawayan, o sana sa kaitaasan, paladan an minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, o sana sa kaitaasan. Malhud po ang gabos. Kagurangnan ikananggadan banal, burabot din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang, namimibi kami pabanalakan ng bon kan sa imo espiritu, tanganing para sa mo maginhawa kasindugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin maginom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon indo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubo. Si Kristo nagadan, si Kristo nabuhay liwat, si Kristo mabalik giraray. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadana asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kadis nin kaligtasan, nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girom duma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mong Santo Papa si Francisco, asin kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girom duma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Berhen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa singgabos na santos, nakaidto pa, nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, magomaw asin magpamoraway sa imo siring man, uli sa aki mong si Yesu Kristo. Uli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matindog po ang gabos. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon na kaugalian, nangangahas kitang magsabi, Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit. Ang sa mong kakanon sa aral daw, itaw mo sa muyang ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdarahan sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan,
tanganing kaming natabangan kan sa imong paggaherak. Magindanay natalingkas sa kasaalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Ulita sa imo ang kahadaan asin ang kapangyarihan, siring manan kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurangnan, ni ka na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasaalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatunino nga sin magkaboronyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo kan tanda kan katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos Na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban tawi kami nin katuninongan. Maluhod taban gabos. Uyan kordero kan Diyos, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladanan mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan ba ko akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sa nasin sa kong kalag maumayan. Kagurangnan, Jesu Kristo, namutan mo si mong banwaan sa Eucharistia itinao mo ang pagkamot asin ang buhay. Sarong tinapay, sarong banwaan, sarong hawak, nin kagurangnan, ang sakramentong mamurawayon, sa tuyang kamutan asin akoon. Mamiibi kita, kagurangnan, ining atang asin komunyon makatao sa mo nin kahirasan sa imong buhay, asin huli ka ini madaramian sa imong pagkamuot sa kinaban, ini nahagad mi huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Sa tabang asindanay na intersesyon kan sa tuyang mahal na ina, Nuestra Señora de Salvacion, bendisyonan kamo kan Diyos na makakamahan, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Lakaw. Lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Lakaw sa mga dalangin kinaban, si Jesus naron sa mga katawan, parayo haraniman, paduman banwan, siya darun niya tungon niya.
kadumang banwan, siya